Ni sa bula vinaka tale mai ragone, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua. Qo tale na nomuni qasenivuli o Doctor T. Nikua ena dua mada na noda gauna ni talanoa. Ni sa vakarau ragone, ni vakarorogo mai. Vinaka. Nikua eda na rogo italanoataka e dua na italanoa me baleta na manumanu oqo na lulu. Na yaca ni talanoa oqo, Na iTalanoa kei Ralulu. Eda sa na tekivu sara. Vinaka ragone. Tikotiko kina ena dua na gauna makawa sara e dua na manumanu vuka, e manumanu vuku, ka yacana o Ralulu. Dua na siga, dabe toka o koya ena dua na taba ni kau, ka raica sara o koya e dua na gone tagane lailai, na yacana o Roko, ni vukea e dua na kena turaga ni sa rui bibi na nona vesevese kumala. Vinaka Roko. Ena siga tarava, e raica o koya e dua na gone yalewa lailai, na yacana o Vaela, ni vukei tinana tiko ena savasava kei na vakalili sulu. E raica o koya ni gone dau vakarorogo o Vaela. Vinaka Vaela. Ena yakavi ni siga oya, e raici Simione ni werewere tiko ena nodratou loga dalo. E raica o koya ni gone mamakutu o Simione. Vinaka Simione. Ni toso tiko na siga, e lailai na nona vosa, ia e raica ka rogoca o koya e levu na ka. E sa tekivu rogoca tale ga o Ralulu e levu na nodra veitalanoa na lewe ni koro. E rogoca o koya e dua na marama, na yacana o Solei, ni kaya ni raica e dua na vuaka ni vuka tu e macawa. E vakasamataka o Ralulu, sa, era dau vuka tale ga na vuaka. E rogoca tale ga o koya e dua na turaga, na yacana o Vula, e vaqoroqoroi koya ga. E tukuna ni nona iteitei e teitei levu duadua e vuravura. E kurakura ga o Ralulu ni kila ni sega ni dau teitei o koya. Sarasara toka o Ralulu, e kurabuitaka o koya na ka e rogoca ka raica. E taleitaka o koya na nodratou mamakutu, Roko, Vaela kei Simione. Kurabuitaka tale ga o koya na nona rogoci Solei ni cavuta na veika e sega ni yaco dina. Ni a rogoca ni rawa ni vuka na vuaka. Ka so e levu ga na nodra tatadra, ka sega ni dina na veika era kaya. E vakataki Vula. Na levu ga ni nona dabe galugalu toka o Ralulu, na levu ni veika e vulica ena nodra bula na lewe ni koro. Na cava eda rawa ni vulica mai vei Ralulu ragone? Oqo eso na lesoni eda rawa ni vulica mai vua. Matai, e ka bibi meda dau galu. Karua, me levu na noda vakarorogo, baleta ena levu kina na ka eda na kila. Se na kena vakaperitania ragone, be more observant, talk less and listen more. This will make us wise. Vinaka vakalevu Ralulu. Levu sara na ka eda vulica me baleta na manumanu oqo na lulu. Se vakacava ragone? Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarogo mai vei au nikua. Me yacova tale na noda gauna ka tarava, au sa na vakamoce yani vei kemuni. Levu tiko na noda vakarorogo. Ni moce mada ragone.